Абазэххэмрэ убыххэмрэ я щӏыналъэр щызэпылъым пэмыжыжьэу, убых лъэпкъым ящыщ, мылъкушхуэ зыбгъэдэлъ Щолэхъу щыпсэурт. Ар лӏыгъэшхуэ зыхэлъ, зи цӏэр жыжьэ щыӏуа уэркъ цӏэрыӏуэт. Абы зыкӏи къыкӏэрымыхуу, и лӏыгъэмрэ и цӏыхугъэмрэкӏэ псоми къацӏыхуауэ нэгъуэщӏ уэркъ щӏалэ Щэрмэткӏэ еджэу Къэбэрдейм щыпсэурт. Э! Ухэт уэ? Уи гъащӏэр бужэгъужауэ ара мыбы укъыщӏэкӏуар? Сыхэтми сыт уэ абы хуиӏуэхур? Уэрауэ къыщӏэкӏынщ зи гъащӏэр зыужэгъужар. Сэ шыхэр схунущ. Уэ уделэ гуэру къыщӏэкӏынущ. Сэ си мылъку хъуа шыхэр уэ дауэ зэростынур? Куэдщ шыпсэу сыкъызэбгъэдэӏуар. Сэ слъэгъуащ а шыхэр къыздипхуар уэ. Абы нэхърэ си чэнджэщым къедаӏуи нэхъыфӏщ. Сэ шыхэр схунущ. Хьэуэ жыпӏэрэ, дэ тӏум дязыр игъащӏэм пыкӏын хуей щыхъунущ мыбдей. Уэ дауи зэи зэхэпхауэ къыщӏэкӏынкъым Щолэхъу зыгуэр къытрихыфыну зэрыхузэфӏэмыкӏар зыми. Уэри зэхэпхауэ къыщӏэкӏынкъым Щэрмэт и гъуэгум къыпэщӏэува зэрыщымыӏэр. Догуэ. Убых лӏыхъужь Щэрмэт жыхуаӏэр уэра? Уэ ущолэхъуу ара? Къэбэрдей лӏыхъужь зи цӏэ куэдрэ зэхэсхар уэра? Ар дыдэрщ. Ей, Щолэхъу, Щолэхъу, куэд щӏауэ си нэ къикӏт сэ узэзгъэцӏыхуну. Куэд щӏауэ сыщӏэхъуэпсырт уэ узэзгъэцӏыхуну, си къуэш. Къетӏысэх. Иджы сыхущӏогъуэж нетӏэ апхуэдэу нэмысыншагъэу сызэрынопсэлъар. Шы гуэрхэм щхьэкӏэ узэзгъэцӏыхуну апхуэдэ насыпым сыпыкӏыным тӏэкӏунитӏэ щыӏэжар. Иджы къуэш уэ ухуитщ. Ухуитщ мис мо шыхэр къапщтэу уежьэжыну. Хьэуэ. Сэ дяпэкӏэ ди зэхуакум дэлъыну зэныбжьэгъугъэм и фэеплъу. Сэ сыхуейщ уэрэ сэрэ дыщызэрыцӏыхуа махуэр дяпэкӏэ згъэлъэпӏэну. Мы махуэр сэркӏи лъапӏэщ, ауэ ар сэ схуэщӏэнукъым. Шыхэр сэ къыпӏысхынукъым. Шыхэр уэ нобэ сӏумыхмэ, Щэрмэт, игъащӏэкӏэ сыномыкӏужыну бий усщӏынщ. Ар быдэу зэгъащӏэ. Сэ уи деж сынакӏуэмэ, апхуэдэ зыгуэр къысхуомыщӏэфыну ара? Абы иужькӏэ илъэс дэкӏащ. Зы махуэ гуэрым Щолэхъу зыкърихыу зихуэпащ. Нэхъыфӏу илъагъу и ӏэщэ-фащэмкӏэ зызэщӏиузадэщ. Анэ быдзышэкӏэ къуэш къыхуэхъуа Мэзло зыщӏигъури, Къэбэрдейм кӏуэну ежьащ. Щолэхъу къызэрилъагъуу Щэрмэт апхуэдизкӏэ гуфӏати, и гуфӏэгъуэр зэриӏуэтэну щӏыкӏэр ищӏэртэкъым. Хьэщӏэхэр ефэ-ешхэкӏэ иригъэблэгъащ. Махуэ зыбжанэкӏэ зэхэтащ гуфӏэгъуэр. Щэрмэт ныбжьэгъу къыхуэхъуа убых щӏалэр зыщӏигъуурэ ӏыхьлы благъэхэм я деж хьэщӏапӏэ кӏуэ и хабзэт. Апхуэдэу зы джэгу гуэрым Щолэхъу щелъагъу набдзэ зытелъым я нэхъ дахэу къыщыхъуа хъыджэбз Шэризэт. Абы хуэдэу зэуэ дэзыхьэхыфа хъыджэбз нобэр къыздэсым хуэзатэкъым Щолэхъу. Ар иринэщхъейрт абы и гум къыщыуша лъагъуныгъэр наӏуэ къищӏ зэрымыхъум. Лъагъуныгъэм ихьыпэ щыхъум, Шэризэт и лъагъуныгъэм итхьэкъуа щӏалэм мурад ещӏ пщащэр зыщигъэгъупщэн папщӏэ щӏыпӏэр къибгынэну. Нэхъ жьыуэ ди деж сынэмысыжу хъунукъым, Щэрмэт. Дэнэ апхуэдизу уздэпӏащӏэр? Уэракъэ мазэ псокӏэ си деж щыӏэнущ жызыӏар? Хъунукъым, Щэрмэт. ӏуэху пэщӏэгъуэ сиӏэу сыкъежьащ, уи жагъуэ умыщӏ. Уэлэхьи, зыгуэр уигу иримыхь. Къызжеӏэ, си ныбжьэгъужь, зыгуэркӏэ уи жагъуэ тщӏауэ щытмэ... Хьэуэ, хьэуэ. Псори хуабжьу сигу. Си гуапэ хъуащ, сигу ирихьащ. Уи жагъуэ умыщӏ, ауэ семыжьэжу хъунукъым. Уежьэжу щытмэ, си жагъуэ хъунущ. Къанэ хъухэну щытмэ. Уи жагъуэ умыщӏ, хъунукъым. Ди гуапэ хъунт, дяпэкӏи нэхъыбэӏуэрэ фыкъеблэгъам фежьэжми гъуэгу махуэ. Хьэтыр уиӏэм къызжеӏэ, Мэзло. Сыт мыпхуэдэу зэуэзэпсу фежьэжыныр къызыхэкӏар? Уэлей, Щэрмэт, Сэри къызжимыӏа Щолэхъу, ауэ гу зэрылъыстамкӏэ ди езыжьэжыныр зи зэраныр Шэризэту къыщӏэкӏынущ. Сыт щхьэкӏэ? Си гугъэмкӏэ, Щолэхъу Шэризэт лъагъуныгъэ хуищӏащ. Ауэ сынолъэӏу ди псалъэмакъыр дунейм къытомыгъэхьэну. Абы шэч къытомыхьэ, Мэзло. Иджыри хьэщӏапӏэ укъэкӏуэну дыныппэплъэнущ. Зумыгъэгувэу къытхуэкӏуэ. Нэхъ гъунэгъуу дыщызэрыцӏыхуакӏэ, иджы дыкъыпхуеблэгъэнщ, Щэрмэт. Мыгувэу си шылъэр уи деж къэсхусынщ. Узыншэу фыщытхэ. Гъуэгу махуэ, Щолэхъу. Щэрмэт игу къеуэрт Щолэхъу и гум щэху гуэр илъу зэрежьэжар. Абы я зэхуакум дэлъ хъуа зэныбжьэгъугъэм къыхэкӏыу, Щэрмэт хузэфӏэкӏакъым Щолэхъу къыщибзыщӏу лъагъуныгъэ щэху зыхуищӏа Шэризэт иримытыну. Фӏэхъус апщий! Упсэу апщий, Щолэхъу. Хуабжьу си гуапэ хъуащ, Щэрмэт, укъызэреблэгъар. Нэхъ си гуапэж узэрыслъагъур. Сэ къэсщӏащ, Щолэхъу, уэ ущӏэнэщхъеяр. Абы къыхэкӏыуи, мис, къыпхуэсхьащ фӏыуэ плъэгъуа Шэризэт. Насыпыфӏэ дыдэ Тхьэм фызищӏ. Иджы, Щолэхъу, гъуэгу махуэ къыджеӏи дегъэжьэж. Дэ ӏуэху блэкӏ диӏэу дыкъежьащ. Хьэуэ, си шыгъу-пӏастэ фемылъэпауэ, Щэрмэт, хъуну щытмэ, махуэ зытӏущкӏэ сыфӏэӏэщӏэмэ, дауэ хъуну пӏэрэ? Хьэуэ, Щолэхъу, иужькӏэ. Уи жагъуэ умыщӏ, дэ ӏуэху блэкӏ диӏэщ. Хуэдэ щӏалэ дахэ укъыкъуэуа, щӏалэфӏ, щӏалэшхуэ, унагъуэфӏи укъихьауэ фэкӏ сщӏэркъым. Пэжщ, хущӏегъуэжыным зэи унагъуэфӏ къыхэкӏащ. Щолэхъу нысащӏэм деж щӏыхьащ, хабзэм тету, къамэмкӏэ и псыр зэпиупщӏурэ куэншыбэр щихыну. Ар и мураду щыӏэбэм щӏалэм и ӏэхъуамбэжьакӏэр Шэризэт и бгъэм лъэӏэсащ. Шэризэт къапхъуэри Щолэхъу и ӏитӏыр фӏиубыдыкӏащ. Сынолъэӏу си гугъу къыумыщӏыну. Уи къамэмкӏэ къызэуи сыукӏи нэхъыфӏщ абы нэхърэ. Дауэ жыпӏа? Уэ сэ щхьэгъусэу укъысхуэмейуэ ара? Уэ сэ фӏыуэ сыкъыумылъагъуу ара? Зэуэ жыӏэ армыхъумэ уэри узукӏынщи, сэри зызукӏыжынщ. Сэ Щэрмэтщ фӏыуэ слъагъур. Езыми фӏыуэ сыкъелъагъу. Сыкъыщрихьэжьам я деж сихьын си гугъати, мыбы сыкъэса нэужь къыщысщӏар. Фызэрынэсу Щэрмэт мыпхуэдэу жефӏэ. Ухуеймэ зы тхьэмахуэ, ухуеймэ тхьэмахуитӏ, ухуеймэ зы мазэ. Укъэмыкӏуэ, ауэ уэ ухэмыту хьэгъуэлӏыгъуэр зэрызэфӏэмыкӏынур. Сэ сыхуейщ ар ныщхьэбэ мы си хьэгъуэлӏыгъуэм хэтыну, мы си гуфӏэгъуэр къыздиӏэтыну. Жефӏэ ди хьэгъуэлӏыгъуэр уэ ухэмытмэ, си ни си пи къызэримыхьынур. Сэ сыхуейщ ар хэту нобэ мы ди хьэгъуэлӏыгъуэм къыхэкӏыу къуэш сэ сщӏыну. Фежьэ! Махуэ зытӏу фӏэкӏа дэмыкӏыу Щэрмэт къос. Зыми хузэпымыудыну ди зэныбжьэгъугъэ къабзэм и хьэтыркӏэ зыпхузогъазэ, Щэрмэт. Сыныщӏолъэӏур бгъэзэщӏэну. Жыӏэ, си ныбжьэгъужь. Уи псалъэр си дежкӏэ унафэщ. Иджы сынолъэӏунут Шэризэт щхьэгъусэ пщӏыну. Абы сэ псори къызжиӏащ. Сэ сыщыгъуазэщ фэитӏур фӏыуэ фызэрызэрылъагъум. Нобэ щыщӏэдзауэ Шэризэт сэ си шыпхъущ. Дэ ди зэныбжьэгъугъэр мы уафэ къащхъуэм хуэдэу къабзэу щрырет. Сэ си ӏэхъуамбэр абы и бгъэм жьэхэуащи, сэ сыхуейкъым. Ди зэныбжьэгъугъэм зэран къыхуэхъун е псэкӏэ, е пкъыкӏэ зесхьэну. Джодэф къэгъанэ!